Tere hommikust, kell on 10, alustame oma tänase aruteluga, mis kestab kuni kella 2-ni. Mina olen Neeme Raud, ajakirjanik, tänase arutelu juht ja kohe alguses saan ma nentida, et Eesti on väga rikas riik, väidame me ükskõik mida tahame. Eile tulin Budapestist, vaatasime just operaatoriga autosid seal ja siis vaatasin täna hommikul Tallinna autosid. Esmavaatlusel Eesti sissetulek peaks olema 5 korda kõrgem, kui on Budapestis. Muidugi seal on hinnad ka odavamad kui meil mõnes mõttes, aga autode järgi on Eesti rikas riik. Ja siis lennukis eile vaatasin, mis Eesti uudised on ja peamine uudis oli see, et üks auto oli pargitud Tallinnas kõnniteele, televisioon tegi intervjuud televisioonimaja ees ja see oli see vihareaktsioon, et midagi niisugust enneolematut ei ole toimunud. 5 jalakäijat pidi minema autost mööda, üks pidi pori sees minema, 1 jalgrattur või 2 tükki sõitsid mööda. Et see oli Eesti uudis, ma mõtlesin, et kas Marko Mihkelsoni asemel saab nüüd televisioon siis selleks uueks teemaks. Nii et need autoteemad tundub, et puudutavad ja mitte autodest ainult ei räägi täna, vaid liikuvusest üldse, sest ikkagi eesmärk Euroopa Liidus ja maailmas on vähendada autode osakaalu ja minna üle võib-olla ühiskondlikule transpordile ja teistele transpordimeetoditele. Aga eksperte on täna palju, kes sellest kõigest räägivad. Alustuseks annan sõna Tehnikakõrgkooli juhile Enno Lendile, kes tänase ürituse korraldajana siis sissejuhatava väikese sõnavõttu teeb. Palun. Tere hommikust, austatud kohalolijad. Tehnikakõrgkooli nimel soovin meile kõigile edukat ja tarmukat konverentsipäeva. Teema on huvitav. Kuhu sõidame? Millega sõidame? Ja seda võiks jätkata veel, milleks sõidame. Ja kui ma alustuseks seda teemat natukene paneks laiemasse konteksti, siis on ju nii juba õige mitu aastakümmet või isegi sajandit, et liikuvussüsteem, transpordikorraldus on majandussüsteemi või veel laiemalt võttes ühiskonna toimimise vereringe. Ja seda vereringet peatada päriselt ei saa. Saab teda edendada, arendada, täiustada. Ja kaupade inimeste liigutamine annab neile ajalis-ruumilise kasulikkuse. Kuidas seda teha? Selleks me siin oleme. Ja veel on üks liikuvusel veel üks teine aspekt, mis on ka võib-olla 100 või natuke rohkem vana. See on nauding. Kui me mõtleme 10 põlvkonnad tagasi, siis sellist kiiruse naudingut ei olnud, kas või Budapestis siia lennates. Ja ei olnud ka sellist kiirenduse naudingut. Ja see on ka üks liikuvuse edendamise, arendamise aru. Ja kuhu maailm ja eriti Euroopa liigub, aga me täpselt ei tea, vast saame täna kuulda. Ja kui ma oma lühikese sõnavõttu lõpetan ühe väljavõttega Euroopa Komisjoni nimelt Horisondi tööprogrammist aastateks 23–25. Seal on õige mitu strateegiat ja liikuvuse strateegiat nüüd veidi sirvides. See nimetus on hästi huvitav. Ma ei ole tükk aega kohanud nii palju eesliited või õigupoolest omades sõnu. Nii et tsiteerin, mis puudutab ühte strateegiat siis selles valdkonnas. Turvalised, sujuvad, nutikad, kaasavad, säilenõtked, kliimaneutraalsed ja jätkusuutlikud inimeste kaupade liikumissüsteemid, kaasates kasutajakeskseid ja tehnoloogiarikkaid teenuseid, sealhulgas digitaaltehnoloogiat ja täiustatud satelliitnavigatsiooniteenuseid. Eks ole vahva strateegilise eesmärgina. Kuidas me sinna liigume, elame, näeme. Jõudu kaasamõtlemiseks. Aitäh!